Bekle oğlum, korkma. Ne oldu sana yine? Burnu akıyor. Nasıl yakaladın? Dün uğraştım önce. Bir Bektaş abi dedi ki sen yakalayamazsın, gidiyorum ben. O Oo, gittikten sonra köşeye sıkıştırdım. Yakaladım, üstüne atladı. ağzı çok kötü. Bu Nohut bizim eski tedavi ettiğimiz çocuklardan biri. Evet. Yukarıda bir iş yerinin oralarda yemek yiyordu. Bize gelmiyordu. Kaçıyordu bizden. Onlar bahsetmişti aslında bana birkaç gün önce. Dedim siz yemek vermeyin ki bize gelsin. Vermemişler demek ki. Bize gelmiş yemek yemeye de Doğan onu hemen yakalamış fırsattan istifade. Uf, bu ne bu kadar pire ya. Binlerce piresi var. Çok zayıflamış. Ağzında inanılmaz enfeksiyon var. Ve ishal de çok kötü. Yakalarken mi tuvalet yaptı? Yakalarken yaptığı, kafeste yaptığı, yani sindirmeden çıkarıyor. Mahvolmuş çocuk ya. Dur bakalım. Ciğerleri de kötü. Oğlum ne yaptın kendine? Çok yabanisin, gelmiyorsun, göremiyoruz işte seni. Ağzına bir bakmam lazım ya. Çok kötü olmuş ağzı da. Kim? Bana bu kadar izin veriyor olması bile güzel. Aç çocuğu. Çok pis koku var ağzından. Of, ağzı çok fena. Antibiyotik başlayacağız oraya. Şu arkada bir şey olabilir. Bir yabancısın falan, oraya tam bakamadım da önce şu antibiyotiğini yapayım. Bu bir aradan çıksın. Birazdan bir yatırıp şöyle detaylı bakalım oraya. Parazit tedavisi de yapalım zaten. Yakar evet birazcık babacığım. İçeri de var dedin değil mi? Şimdi sen onu bana yan yatır şu sol tarafına. Öyle mi? Ben bir yıkayayım orayı ben. Kafa bende tam değil mi? Bu neymiş kızım? Çok acıyor biliyorum ama dayanman lazım. Şurada bir kılçıkla bir sotuna da benziyor. Bir sen de çeksene. Tamam. Pis pis otu kaçmış orasına. Bütün ağzını mahvetmiş. Hayır pir yumurtası zaten. Burnu akıyor. Tamam dili falan da paramparça, kurtulduk ondan da. Ya büyük ihtimalle o ot girmiş ve bütün ağzının içine batmış. Orada bakteri üremesine neden olmuş. Normal şartlarda bayıp detaylı temizlemek isterdim ama kaldırabilecek gibi durmuyor. Yani akciğerleri berbat halde, piresi var, bağırsakları berbat halde. Hiçbir yeri iyi değil. Hiçbir yeri iyi değil. Şimdi antibiyotiğini yaptık zaten. Şu parazit tedavilerini de yapacağım. Vitamin yapalım birkaç tane. Gücü de yok. Yoksa bunu normal şartlarda biz yakalayamamıştık, hatırlıyor musun? Mahvetmişti bizi. Bitmiş ya çocuk. Bunları kesiş yapacağız. Tamam şimdi ağzının etrafını güzelce yıkayalım. Mahvolmuş ya. İşte yabani olduklarında, yani o çok korkuyor insanlardan. Yaklaşmadığında daha da kötü. Kendi içlerinde yaşıyorlar. Şey yapayım mı?
Dayanabildiğin kadar dayan bakalım. Aferin sana. Bak nasıl rahatlayacaksın biliyor musun? Tamam. Şimdi iğnelerimizi yapacağım. Ver bana arka tarafı. Hiç hali yok ya. Diğer taraf. Hı hı. Şimdi yemek yiyor ama çıkarıyor diyorsun. O zaman bir de serum takalım ona ya. Çıkarıyor. Umut'a bir sakinlik geldi valla. Çıkınca çok rahatladı bence. Baksana. Tamam oğlum. Bak serumunu da yiyeceksin şimdi. O kadar iyi olacaksın ki. Rahatlayacaksın hemen. Parazitlerinden de kurtulacaksın. Şimdi yerini alalım. Akşama tekrar ilaçlarını yaparsın. Evlat ne haber ya? Nasılsın bugün? Çok uslu ya. Bu ne usluluk yahu? Bizi şaşırtıyorsun. Ottan sonra melek gibi oldu valla. Bu ağzındaki otu çıkardıktan sonra her geçen gün birazcık daha böyle uysallaştı. Bizimle iletişim kuruyor, kendini sevdiriyor. Tabii ki hala yaramaz ve saldırgan ama bu kadar da sevdirmiyordu. Eski halini zaten izleyenler biliyordur videosundan. Doğan'ın korktuğu kedi. Şimdi kankalar. Ha? Alıştın mı sen insanlara? Artık bizim iyi olduğumuzu anladın mı? O yüzden mi geldin buraya? Burnunu temizleyelim mi babacığım? Ha. Dur bakalım. Geçen kızmadın bana, bugün de kızma. Tamam, burnunu sileceğim sadece, biliyorsun. Konuştuk bunları. Evet, ısırmak yok. Aferin benim tozum pajama ya. Ha? Ya işte küçücük bir ot parçası hayvancağızı ne hale getirmiş. Ve bizi ilk plan olarak görmüyor yani. Yukarıdaki dükkana gidiyor. Oraya gitmese oradan ayağını yemek vermeyi kestikleri için kesti. Yoksa gelmeyecekti buraya hiç. Kötü olmadan yakalayamıyoruz abi bunu. Evet. Bunu biliyorsun. Kötü olmadan yakalayamıyoruz bunu. Evet, şu ağzına bakalım mı, ne durumdasın? Bekle. Bu arada yemesi içmesi bayağı toparlandı. Birazcık daha toparlanınca dişlerini çekeceğiz. Daha da toparlanacak çünkü bütün dişlerimizde çürük var neredeyse. Buradan da bakmam lazım. Beni çok şaşırtıyorsun şu anda. Bak, dişlerimiz de bir hayli toparlanmış. Diş etleri çok daha iyi bugün. Eskiye nazaran berbat haldeydi. Sevginin tadını aldı bu. Evet, o şu an var ya, beni şaşırtıyor. Pirelerimiz öldü mü? Hala birkaç yumurta var. Pire görmüyorum şu an. Oo, kurtuldun mu sen pirelerinden ya? Ne rahatlamışsındır ha. İyi iyi. Pireler bayağı kırılmış. Tabii pirelerin hayvanlarda pire döngüsü öyle tek seferde kırılmıyor. Uyguluyoruz evet. Anaçlar ölüyor ama yumurtalar bir ay sonra tekrar ortaya çıkabiliyorlar. O yüzden 3 ay boyunca ayda bir uygulamak gerekiyor ki bütün soyları kurusun. Onunla da öyle devam edeceğiz. Birazcık da pire tarayla taramamız lazım tabii, daha fazla. Hala yumurtalar var. Yemek yemeye başladı. O yüzden serumu azalttık şu anda. Ama toparlanması, kilo alması falan bayağı zaman alacak. Bu ağzı yüzünden yemek de yiyemiyordu çok fazla. Şimdi tabii hala böyle yumuşak gıdalarla beslemeye çalışıyoruz onu. Sert kuru mama falan yiyemiyor. Genelde püre hazırlıyoruz kuru mamayı. O şekilde yiyor. Bir bırak bakalım, küçük bir göreyim yürüyüşünü falan. Burun tıkanıklığı da azalmış birazcık. Şu akciğerlerini de dinleyelim. Ah, güzel güzel, tamam. Evet, geç bakalım böyle. Ben seni böyle dokunacağımı hiç sanmıyordum. Duygulanıyorum şu anda. Bir anda dönüp ısırıyormuş beni şu an. Tutabilirsin. Aferin benim tosunuma. Evet, birazcık ileri al abicim.
Evet, iğnelerimizi olalım şimdi. Düzenli serumlarına devam ediyoruz. İğnelerini vuruyoruz. Uzun bir süre bizimle olacak ama. Çünkü işin sonu operasyonla bitecek. Yani dişlerini çekmediğimiz sürece iyileşme ihtimali yok. Çünkü çürümüş artık onlar. Sadece biz şu anda işte diş etlerini operasyona hazırlıyoruz. Dikebileceğimiz alanların oluşması için. Ondan sonra dişlerini çekeceğiz. Ancak o zaman ağzı tamamen toparlanacak ve iyileşecek. Mesela bu şekilde olsa dişleri çekmeden antibiyotiği bıraktığımız an 1 hafta 10 gün içerisinde eski haline geri döner. O yüzden mecbur. Bebek, 2 tane iğnemiz var. Gel bakalım. Ağzına da jel süreceğiz. Sonra gideceksin, biliyorsun değil mi? Evet, bu bir. Bir tanecik daha. Dur. Harikasın. Bekle, çok az kaldı. Jelimiz geliyor. Sabuna bak yavaş gibi. Evet, dur bakalım. Evet. Aferin sana. Tamam, kızma. Oh, yarasın, boğazın da yumuşasın birazcık. Ya bu pis pis otları vallahi var ya. Bugün yine başka bir vaka daha geldi. Belediyelerin falanları bitip toplayıp götürmesi lazım ya. Hayvanları da mahvediyor. Bırakıyor da kuruyorlar, daha kötü oluyor. Evet. Dökülünce bu sefer kuruyor, daha çok yapışıyor. Yani ben Malibu'yu o kadar kontrol ettiğim halde her gün kontrol ediyorum. Her gün ayağından bir tane daha çıkıyor. Tabii içeri girmemiş oluyor, tüylerine yapışmış oluyor ama sonuçta var yani. O yüzden herkesin ekstra dikkat etmesi lazım. Yani köpeklerinizi dışarı girip çıktıktan sonra kontrol edin. Kediniz dışarı çıkıyorsa eve gelince hemen ayaklarını, bacaklarını, göz çevresini kontrol edin. Çok başa bela. Sadece bize gelmiyor. Benim meslektaşlarımla da konuştuğum zaman yani onlarda da inanılmaz fazla vaka var. Bu sene coştu, uçtu. Yani buruna kaçabiliyor, göze kaçabiliyor, ayağa kaçabiliyor. Yine böyle ağzın içine yerleşebiliyor. Yani çok değişik bir ot. O yüzden ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yerini alabiliriz bu çocuğu. Gitsin dinlensin. Çok yorgun ya. Günlerin yorgunluğu var. Nohut. Hoş geldin babacığım. Döndürsene yüzünü buraya. Birazcık tarayayım onu önce. Sinirlenmeden. Nohut iyileştikçe sinirli olmaya başladı yine. Bu aralar güçleniyor. Güçlendikçe siz bana dokunamazsınız demeye başladı yine. Serseri biraz. Böyle günlük taramalarını da yapmaya çalışıyoruz bir taraftan. Taranmayı da sevmiyor. Hayatında hiç taranmamış bir hayvandan bahsediyoruz tabii, çok normal olarak. O yüzden zor oluyor bu süreç. Azıcık dayan, tamam mı? Bak alıştın. Birazcık enseye doğru tarayayım. Kaçarsa yakalarsın. Aferin benim tosunuma ya. Benim oğlum kilo almaya başladı. Çok güzel. Tabii. Benim oğlum çok güzel olmaya başladı yine. İşte yememiz, iştahımız inanılmaz açıldı. Bayağı kendimize geldik o konuda. Gittikçe kilo alacak, gittikçe toparlanacak. Ağzımız da çok daha iyi. Solunum yollarımız birazcık daha rahatladı. Güzel mi babacığım? Bayağı tüy çıktı. Ya her seferinde bu kadar çıkıyor. O kadar uzun süre kendine bakamamış ki. Normalde bir kedi kendini yaladığı için bir nevi tarama gibi oluyor. Ama o yalama işlemini de gerçekleştirememiş. Ağzındaki problemler yüzünden. Vücudunda doğru düzgün su da olmayınca temizleyemiyordu tabii kendini. Şimdi yeni yeni yalanmaya başladı tekrardan. Ama yine böyle tam yapamıyoruz onu. Tam sağlığına kavuşmadan da çok zor. Evet, bekle bakalım. İğnelerimizi olacağız yine. Yaş mama vereyim mi sana? Yiyecek mi? Al. Götür. Utanma babacığım. Şimdi kuru mamayı hala yiyemiyor. Yani çok sert geliyor dişlerine. O yüzden hala kuru mama yerken çok iştahsızız. O yüzden hala püre hazırlıyoruz ona günlük olarak. Ara ara sıvı destekler veriyoruz. Ya bayağı bitmiş ya. Bayağı bitmiş çocuk. Evet, iğnelerimizi yapalım. Bu ara kızıyor iğnelere de. Aferin benim çocuğuma. Harikasın. Şu ağız jelimizi de sürelim mi? Dur bakalım ağzına bir. Bakayım ağzın nasıl olmuş, bakayım. İnanmıyorum, çok güzel oldu benim çocuğumun ağzı ya. Biraz buradan süreyim. Biraz da buradan süreyim. Nasıl alıştı ha?
Aferin sana. İyi mi böyle? İtiraz etme. İyi mi böyle? Tam seveceğim. Çapağını alacağım babacığım. Bir şey yok. Kızma. Biraz daha seveyim. Biraz daha seveyim. Şunun tadına var. Sevilmek nasıl bir şey? Tadına var biraz. Tamam mı? Ha? Ya az önce yemek isterken benden istiyordun ya. Ben dostum ya. Evet. Evet babişkom benim. Hadi yerine. Alabiliriz yerine abicim. Nohutum. Ne haber ya? Nohuta var ya, şunu eldivensiz yapabiliyor olmak mucize gibi bir şey. Bu kadar alıştırırdık. Tabii tetikte eldivenle bekliyoruz bir taraftan da kaçacak mı diye. Ha, ne oldu bir tane? Evet, güzel miymiş taranmak? Evet, biz artık böyle tedavimizin sonuna geldik. Onun düzenli taramalarımızı falan yapıyoruz. Bayağı toparlandık. Ağzı tamamen iyileşti. Kendisi inanılmaz iştahlı. Müthiş yemek yiyor. Şu an tabii korkudan yiyemiyor ne yaş mama koymamıza rağmen. Tetikte o da. Değil mi oğlum? Evet, kötü bir şey değilmiş değil mi taranmak? Tabii. Artık ufak ufak o da kendini temizlemeye başladı. Bu bizi çok mutlu ediyor. Ağız sağlığı iyi olmadığı için hiç temizleyemiyordu. Bir sürü ölü tüy var tabii. Onlardan da yavaş yavaş kurtulacağız. Ama biz tam 1,5 kilo aldık hastalığımızdan itibaren. Artık çok güzel beslenebiliyoruz, yemeklerimizi yiyebiliyoruz. Eski sağlığımıza kavuştuk. Kafesten çıkartırken artık eskisi kadar şiddetli bir şekilde saldırabiliyoruz, değil mi? Eski formunu tuttu yani. Çok şükür ya, kurtuldu hayatı. Zor bir süreçti ama sevebilir miyim azıcık seni? Ha benim bir tanem, korkma. Korkacak bir şey yok ki. Allah'ım, seni böyle sevebiliyor olmak var ya, müthiş. Ha, ha benim aşkım. Oy benim kuzum. Aferin sana. Birazcık daha tarıyorum, sonra bırakacağım, tamam mı? Harikasın. Harikasın. Güzelmiş değil mi? Sen eğer böyle gelsen, kendini sevdirsen biz seni hep tararız, biliyor musun? Tabii hiç kendini sevdirmemiş, tamamen yabani bir hayvanı alıştırmak kolay olmuyor. O yüzden hala tetikte aslında. Yani şöyle bir ani hareket olsa ya da kaçabileceğini düşünse yine kaçacak. Burada duruyor ama yakalanacağını düşündüğü için, günlerdir deneyip kaçamadığı için duruyor şu an. Zor ya. Keşke alıştırabilsek. Onun ilk videosunu hatırlıyorsun değil mi? Yakalarken. Tabii burada çiçeklerin arasında seni bayağı zorlamıştı. Bayağı zorlamıştı ya. Tutması çok güçtü. Bu defa yakalarken aşırı kolay yakaladık çünkü hiç hali yoktu. Tabii artık birazcık da o tedaviden itibaren insanların ona fayda sağladığını, yemeğin oradan geldiğini, bir taraftan da ihtiyaç duyduğunun farkına varmış durumda. O yüzden daha az çılgın ama hala çılgın. Evet, bu kadar. Seni tebrik ediyorum. Oh, yine bir sürü ölü tüy çıktı. Evet, şimdi ağzını son bir kez kontrol etmek istiyorum. Tamamen iyileştik mi diye. Gel bakalım böyle. Evet. Ağzına bakabilir miyim bir kere? Sakin ol, tamam mı? Tutsana abicim. İzin vermeyecek, evet. Tamam bir tanem. Kocaman aç bana ağzını. Şu bıyıklarından bakalım mı? Oh maşallah sana ya. İyi, çok şükür. Çok şükür. Çok güzel toparlandı. Yemek yemesi de çok güzel. Evet, jelimizi sürelim mi yine? Ya işte bir tane ot parçası ne hale getirdi hayvanı. Mahvetti yani. Bütün ağzı problemli bir hale getirdi. Sürelim mi bunu? Isırma beni, olur mu? Bekle. Lütfen. Evet. Harikasın. Bu kadar işte. Seni tebrik ediyorum. Sen çok akıllısın. Aslında daha erken tuttursaydık yani hiç bu kadar ilerlemezdi bile ama çılgın. Böyle bazen çok sert kedileri ancak tamamen tükendikleri zaman yakalayabiliyoruz. O zaman da bazen çok geç olabiliyor ama bu çocukta şanslıydık ve toparlandı çok şükür. Aferin sana. Seni tebrik ediyorum. Geçmiş bitmiş olsun, tamam mı? Bırakabilirsin abiciğim. Aferin sana. Ha, biraz seveyim seni ya. Yaş mama yemeyeceğine emin misin? Bak ne kadar güzel. Gördün mü yaş mamayı? Biraz atıştırsana. Ha, kafesinde atıştıracaksın. Tamam, hadi bakalım.